Ad tsellkeḍ. Kika, azul. Salam, aḥla salam. Qrib ad tt-in-ḍewreɣ ɣur-k. Salut a taɛzizt, azul. Syama. Abid Safia, Syama. Mačči weḥd-i ass-agi. Kika, جمعة مباركة طيبة علينا وعليكم إن شاء الله. Isem-im Milɛaqa. Semḥ-iyi, ǧǧiɣ aportable deg uxxam ay yettcarji, tura kan i d-wwiɣ. Milɛaqa wa cawka. Ayɣer teḍseḍ? Ayɣer teḍseḍ? Imi tekfiḍ azemmur tferḥeḍ, tnejmaḍ, nekk mazal. Zayd yum. Lhiɣ ara nekkini. Sima jamais yeqḍeɛ sin ifassen. Igi yakk yeqḍeɛ s yiwen ufus, ur teẓriḍ ara akka. Ufus-agi nniḍen ur yessin ad yeqḍ. Kika, Rebbi iɛawen-kum, in ca Allah. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit aṭas, merci. Yekfa-yi cra u yuɣal yeɛleq. Acket tagi, ha. رجال واقفون. Ad kem-iɛin Rebbi, in ca Allah. Ad aɣ-iɛin Rebbi di sin. Dayen, fsiɣ ɣer temti, kfiɣ. Mazal cwiya, mazal kan yiwet akka, ulac deg-s aṭas. Akwala ad tt-nejmeɛ s axxam, tekfa. Mazal yumayen akka. Azul ya Syama. Acu aneggaru-agi, ccɣel meqqer par rapport à win ay yeqḍa. Agi d dessert. الله يبارك، شكرا، صحيت. Ackit ma kfun medden azemmur, ssaɣayen akk ccḍef, dayen ṣafi kfan. Ma twayeḍ akk tedduxxuy akk ddunit. Nsik yekfa. Acu? Keččini d ayagi kan, teqqimeḍ weḥd-i. Bṣeḥḥa u lehna. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a Kika. Merci. Iwa nekkni neɛya, nejmeɛ s axxam. Daɣen aɣ-yettraǧu ccɣel nniḍen. Ccɣel n uxxam weḥd-s, neǧǧa-t akk. Kker-d kan truḥeḍ-d ar lexyar, ad nxeddem kan ayen i aql-aɣ nexdem kan. Ṣafi, daɣen ad nuɣal s axxam d ccɣel ameqqran. يا أصحاب السطح، وكاع هاكي لانغ بالكون، وين نابوني، هذه ابوني على الكولا. عاوني، عاوني الكولا. Mačči di la terrasse. Hnin di 62 yid-sen ay d-xeddmen tiyata, ay d-ttarun tiyata. Iqeḍ sin ifassen, iqeḍ. Ddreɣ ɣef ukumentaṛ-nni n yiḍelli. Cfiɣ-as Raḥal neɣ Riḥal, je sais pas, akkagi. Tenna-yi-d bac ad kem-nɛawen, ilaq ad tbeddleḍ le thème. Ad teffɣeḍ cwiya seg uzemmur. Mi nekkini aql-iyi blokiɣ déjà, ccɣel n wexxam ur t-xeddmeɣ ara. À cause uzemmur-agi, ṣafi, aql-iyi ad kfuɣ azemmur i wakken ad ffɣeɣ. Ad wen-d-xedmeɣ, tenna-yi-d xedmet cwiya di Tizi Wezzu, xedmet. Acu? Tizi Wezzu. L'essence. Les transports tinna, si xëy kan nekkni neɣ wiyaḍ. Ad wen-qqareɣ i transport, kuni baṭiyen yeḥ. À pied. Voilà, d azemmur. D wagi ay ifaten, mačči d teḥwas ay ifaten, ad tawafeɣ ay ifaten. D wagi, teḥwasen am imi truḥeḍ ad tḥewseḍ. Mi wagi ad ifat, ad ixṣer akk, ad inṭeḍ akk di lqaɛa. Acimi ḥebsen les commentaires? J'ai remarqué d-arum ciṭṭaḥ, après ad ḥebsen. Ẓriɣ acimi, est-ce que d problème? Ass-agi yeǧhed waḍu. Wi, imqi kan ayi. Kagi ad tendeh facilement tmes.